Республиканың музей-культура кінінде Россияның полициязына 300 чыл толчатханына чарыдылған кӧзідіг, істіндегі киректер министерствозының тоғынҷыларының аймах тустардағы кип-азаан кӧзідерінең пасталған. Аны тустарҷа чорых чӧргені тіп адирға чарир полған. Кӧзідіг азылчатханда чоох тутханнар Ӧӧркі Чӧптің кнезі Владимир Штыгашев паза Хакас Республиканың істіндегі киректер министерствозының устағҷызы Андрей Кульков. Олар таныхтааннар, ноо даа тустарда, хайдағ даа ӱлгӱде істіндегі киректер министерствозының тоғынҷылары чонның амыр чуртазының хадаанда турғаннар паза турчалар. Аның ады нинҷе дее алысса, ӧӧні халған. Ам хыйға тоже преступниктер, хайди ам пу туста сейчас. Мының алнында даа полған, ам хайди тіпчелер, хыйғалар уже. Парчабыс тоже, ӱгренчебіс. Ам пасха чуртас хайди кӧрче, что вот техника мының алнында полған хайдағ, ам мындағ, хайди ӧсчебіс, прай выставка кӧзітче мында. 300 чыл мының алнында пастағы Пётр ханның чахиинаң Санкт-Петербургта полицмейстер канцеляриязы азылған. Музейдегі кӧзідігде чон алнына ана ол тустардағы киречі пічіктер, хоостар, амыр хоныхтың сайбағҷыларынаң кӱрестең оңдайлар паза тиріглер турғызылған. Хакас чирінде милиция тӧстелгені тиксі хазнадағы киректернең палғалыстығ. Хаҷан пістің 23 чылда уезд тӧстел парғанда, вот, ол уезд милицияның пастығы, пастағызын турғысханнар пу Спирин Николай Афанасьевичті. Ол части особого назначения, ЧОН. Ол отрядта пу хасхылардаң ниме тоғыр, ниме оларны унут, іди матап аймасхан. Илбек Ада чаадағы милиция тоғынҷыларының матырына илееде улуғ пӧлік чарыдылча. Ол чылларда ідӧк хатығ кӱрезіг тылда халып, оғыр сайбағ итчеткеннердең апарылған. Кӧзідігде пӱкӱле алза 300 азыра экспонат. Олар республиканың істіндегі киректер министерствозының музейінең пеер 3 айға кӧскилібіскеннер. Мында уғаа чапсых нимелер чыыл парған. Сомнар, пічіктер, аймах тиріглер паза ох-теек нимелер Хакас чиріндегі милицияның, амды полицияның тархынын толдыразынаң чарытчалар.